Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha, nikho pha hoi penpen kan bol uve. Tuni nikho hi ka loite ho toh kisuh thei khom khom in kong kisuto khom uvin, hicheng ho hi ka hiuvin na. Tua hi pung ga ve leu chun, pung hi 2:30 hung hing dei tan na. Ka timing u hi 1 na chu kan kifix u hin la. Guju jin boina jat chom chom jin. Dei bon kong kisuto kim pouvin hijongle tuin kong kisukim na na uvin na. Tua hi um thei khom khom chu kahi tauvin. Introducing ana bol u hitin na, tuna, na jal a 5K subscribers hung loppi loite ho hi na. Chule naote ho hin, naote ho jong hung hin na, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, mi get ahiuvin na. Amaho chunga hin, a very big special na. Thanks ahilou le ipi ham, kipana tamtah um jongle na, tunin achung cheh uva hin kipana sangpen kahin phong kit e amaho get a dingin na. Laiya naosen ahin, chule ama jong ahin, naonu teni ahin na. Chule langa hi, partner nu Ningkhu CR7 ahin, ama hi YouTube channel anei in na. Ahivanga video sem a thasen. Mabana hi video sem, ahung thanop phat le kana share pi ding ahin, nungse tah in support diu na. Ahin video vang asem nom lou le vang kisupport lou de. Asem nom le vang chu na i support diu ahi. Che ama khut a hung kingai hin tin. Chule langa hi Helun. Helun hi le YouTuber thah ahin na ama jong hi. Nasatah a YouTube abol ahin na. Hijeh chun ama jong hi. Ngailutna jal in Helun Kuki na bai. Helun Kuki ana support u hitin. Subscribe na bolpeh u hite. Video ho na. Vet nom um jin iPhone ahin na. Na vet nom na kisih lou de. Chule anung langa hi loinu. Thi thi ma ahin ama jong. Ngailutna jal a tuna hi 5K subscribers aloipa keima ima hi jong ning na. Ngailutna jal a hung ahin ama jong. Tua kahin sei ho hi, aloite ho hin guju a na. Hita chu genthei tah a hi, kei ding gel na jal a hung khom u ahi ti chu het diu kadei in na. Hijeh chun tuni hung khom u hi, video kan sem u hi, mo mo kasem u ahipon na. Memories ahilou le, amang lou dinga hung kisem ahin. Nikho khat teng le, Pathen in phasah a na, idam uva le, hung jinei hung chanei lou le, in vet teng u le na, lungkham a hung um ding. Tuni hung kibol ho hi na. Tuni neh thei ho hi le, chulai a mimi ho hi kakisep khom u ahin. Chule chi singju tabang tabang kan kibol diu na. Chule cake jong ahin, cake nang kakoi uvin na. Jou le na vet diu hin tin. Cake ho chu na. Cake ho chu langa khon um in. Chu cake hi na. Chule langa hi, langa loipa toh, loipa khat ang potdoh na ta chu. Boina nei hin tin, chule lai loinu hin. Amaho jouse hi, achung cheh uva kipa thu kasei in. Ajeh chu gu athuh uva na. Akholang uva hi hung jing u hin. Tomngai tah a pontho tah a hung jing u hin na. Apontho mama jing uvin. Ahijeh chun ima bolpeh thei kanei poi hijongle. Achung cheh uva kipa thu kasei e, ti kalval a sei ding kahepon. Pathen in phatthei boh hen lang na. Amaho program ding le ithei kham kham a kikalsong ahin, chule ei program a jong na. Ei kimantahna jong, amaho jong, kipah thanop tah a hung jing uvin, achung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chule langa khun, loipa na ni veu te. Potdoh ama chu hi na loipa chu. Jou le la khu table chunga khu na, lai table chunga khu 5K cake kan koi diu, chule kan lop diu hi thupi tah na. Chu khu loipa Helun, YouTuber pa gari ahin. Siki ho in ahin na, het jing ma bang uva chu. Nao, num nasa nam. Jou le, neh thei na neh diu chu. Kap lou jou phat le nunga dei chu. Hichan chung hin tin, ngailutna nei tah a pat a hichan diu, sina chung cheh uva kipa thu kahin sei, ana damsel u tin, keiho jong ana damsel uvinge, loi le pai, kisuh khom jeh chun video chomcha kan sem hin te.